nagu ja tegelikult on mul üks väga oluline põhjus ka siin olemiseks veel ja see on see, et see koht on mulle väga oluline, sellepärast, et minu koolitee algas sellest samast väikesest armsast Lepistu koolist ja mul on väga hea meel ka, et Ainu Kööts, mu armas õpetaja on täna siin. Et mul on ka väike ülesanne õhtupoole, mis seotud siis selle kooli mälestustega ja selle koha mälestustega. Aga igal juhul soovin teile hästi ilusat päeva. Ma olen siin, kui on mingisuguseid mõtteid, ettepanekuid Võru linna kohta, siis ma ei taha küll teie tööp või seda nagu puhkepäeva ja pidupäev ära rikkuda, aga kui mingid häid mõtteid on, siis alati võib minuga rääkida. Ma olen olemas terve päeva ja soovin teile tõeliselt head ja meeldivat päeva. Kõike, kõike head. Ja nüüd annaksin sõna siis selle talu peremehele Tiidule, kes siis õige lühidalt ütleb mõne sõna oma selle talu kohta. Ja eks hiljem saate kõik siin ringi liikudes siis vaadata oma silmaga, mis siin on ja saate küsida veel, mis huvitab. Tere, kallid sõbrad! Mul on nii hea meel, et nii palju inimesi on siia tulnud üle hulga aja. See on nüüd läinud mööda 16 aastat, kui oli tütre Vulmat. Siis olid selle koha peal, kus teie olete, olid kõrged nõgesed. Selle koha peal, kus saun on, seal oli sama kõrge prügimägi. Ja siis, kui me läheme sinna rehe alla, rehepappi baari, kus on söök ja suusamuusam, siis sinna mina uksest sisse ei pääse. See oli siis 16 aastat tagasi, kui ma hakkasin siin toimetama. Aga enne seda oli 21 aastat tagasi saime siia. Esimest korda ma tulin siia, kus mul oli ema talu. Võrumal ma olen palju olnud, kuna isa talu oli teisel pool Võru Pindis. Teine vana isa oli seal ja siis mind väiksena pindi auto peale viidi sinna. Seal sai see rohkem Pindi, Kääpa, Leevi, Puusseepa, need olid kohad, kus ma väiksest peast olin. Aga isa oli suur kopajuht, kes süvendas seda musta jõge. Ja siis kui see kopamees, siis üks külatüruk käis vaatamas, mis toimub ja siis nii saigi, et isa ja ma kohtusid. Aga siis see ajal tõsteti välja, ema tõsteti heina saadu ja siis siin oli staab siin maailmas. Ja siin oli see musti jõgi, et kõige suurt see nüüdkene vöönd, kus oli ühel pool olid siis venelased teisel pool sakslased. Niimoodi, see on nii palju ja siis, mis meil siin on siis täna? Natuks aja pärast räägib meile Rene Meimer Kepi kõnnist. Ta on mul vana tuttav, üle 50 aasta me oleme koos teinud, tegime sporti algul. Me tulime tavaliselt Kurgjärve laagrilt see jala Tallinnast see jala. Nii et ma täna ütlesin, et sellepärast said sa nii täpselt siia, et me tulime jala, meil on tee selge. Ja ma rohkem nagu plaanist, aga nii palju ma tahaks ütelda teile, et kui te siin liigute, et kui vihma hakkab sadama, siis lähme sinna rehe alla, seal saab istuda ja olla. Kui väga palav on, siis saab saunas jahutada ja kui väga palav, siis on kõige parem jahutuskoht on rehepapi baaris. Seal on kogu ühtlane temperatuur aastaringselt. Nii et tundke ennast mõnusalt ja ma annan sõna Assetile. Elukaaslane on meil siis hea toiduvalmistaja, kes pakub meile maitsvaid toite täna. Nii, ja nüüd me siis tahamegi hästi kiiresti tutvustada neid, kes siis on meil tänase päeva nagu vedajad. No üks kõige tähtsam Anti ja Ilma märgist, palun Anti tule otsima märgikene ära ja pane. See on küll naise ilusa pildiga, aga no. Registreerija protokolli oli meil Aime. Aime tule ka märgile järgi.
siis meie külalisesineja Rene Meimer saab ka märgi rinda. Ja. Nii. Liikumisarrastuslikud tegevused, nendega tegelevad meil siis Väino Marjak, Ruti ja Vello Loid. Operaator Krõps peaks meil olema Kalle Nurk, aga Kallet vist ei ole veel. Fotograaf Janno Kuus saab märgi. Meditsiinilist abi osutab meil nii nagu eelnevatel aastatelgi Veevi Hõrak. Ja nüüd abivajajaid olnud ei ole olnud, nii et loodame, et pole ka sellel aastal. Nii, Kapell Vimp ja Paula. Teised... No ei ole poissi, ma kurati tund selle peale poissi ka teha. Tegin tüdrukult. Aga järgmine aastal on juba targeme. Siis võimlemisringi juhendaja Kaja Kukk. Senior tantsu juhendab Jelena Nurk. Nii, minu nimekiri sai otsa. Okei, okay, lisandub veel, kui tegevused tulevad. Ja nüüd on minu plaani järgi siis nii, et ma räägin teile natuke tänasest päevakavast ja siis tuleb kohe võimlemisring. Et kõigepealt kell 10, kahe minuti pärast peaks olema meil loeng, tervislik liikumine. Ja kell 11 tuleb siis kepikõnd lepistu koolimaja juurde ja tagasi ja Allev Magusa meister ökotootmisega tutvumine on seal koolimajas. Siis 12.30 on, nagu te näete, on siin Marumägi püsti ja selle peal tulevad siis laste suusahüppete demonstratsioon esinemised. Kell 13.00 antakse meile lõunat. 13.30 liikumisarrastuslikud tegevused, neid on siin hästi palju, mölki, potsia, palgil kõndimine, noolevise, jooks, rõnga, veeretamisega, sulgpalli, täpsus, löök, korpalli, viskel, paaris, mäng, õhupalliga ja ma ei tea võibolla veel midagi. Mis asi? Paula! See jääb täna ära. 15.30 kohapärimuslik jutuvestmine endiste lepistukooli töötajate ja õpilaste eestvõtmisel. 16.30 peaks siin sama platsi peal tulema siis Põlva harrastusteatri etendus perendus. 17.30 Simman. Ja sa tahad mulle veel ütelda siin. Nii, Simman, kohvi ja pannkoogiga ja teile esineb ka tantsurühm Koidu Kiir. 18.45 peaks siis olema suvepäeva lõpetamine. 19.00 antakse veel õhtusööki ja 19.30 peaks asuma siit siis bussid teele Võru poole. Tahan veel lisada seda, et selline on päevaplaan, et võtate osa täpselt nii palju kui suudate ja nii palju kui soovite. Ja kui meil ei ole kohe sellist sõnalist osa, siis meelelahutuslik osa Kapell Vimpi näol on kogu aeg meil saatjaks. Nii et võtame asja hästi rahulikult, et me tunneksime tõesti siis rõõmu ja naudingut sellest tänasest päevast. Ja nüüd sellest lepistukooli minekusse, et kes ei suuda sinna minna, ei pea minema. Lähevad need, kes ikkagi vähegi saavad ja tõesti seal on väga huvitav. Ühelt poolt siis see koolimaja, see endine koolimaja, sest sellised koolimajad on ka teistel praegusel ajal olemas. Selliselt, et nad ei tööta enam ja kuidagi on ajaloo hõngu jäänud. Et võtke siis ikkagi see.